Mit Spiel, Spaß und Action geht's weiter hier bei Xenoblade Chronicles im Wald von Magna, glaube ich, irgendwie so hieß der Wald. Ja, es geht weiter hier, wir sehen schon wieder mal ein paar neue Gegner hier und da vorne ist irgendwie ein Feuerkristall. Ich überlege gerade, weil die letzte Folge liegt bei mir schon etwa 4 Wochen zurück seit der letzten Aufnahme und deswegen muss das Ganze noch mal ein bisschen Revue passieren lassen. Ach stimmt, genau, wir haben hier da einen neuen Mitstreiter erhalten. Ich glaube, die hieß irgendwie... Ne, Moment mal, wie hieß die schon wieder? Shayla? Ne, das war die andere. Melia war es, genau, also Shala ist natürlich die junge Dame. Und das ist Melia, wenn man die beiden kombiniert, gibt's halt Shayla. Alter, was ein schlechter Spruch. Naja, egal. Melia, neue Charakterin. Was die uns so bringen kann, keine Ahnung, wir werden's herausfinden, Freunde. Deswegen auf zum Zielort. Dort oben rechts sehen wir uns bereits, wo der nächste Zielstandort sein soll. Na gut, ich bin schon mal sehr gespannt. Natürlich auf die Gegner und so, mal gucken, ob es noch kann mit dem Kampfsystem und so. Aber ich denke mal, so, naja. Da kommen Gegner, okay. Wie heißt das? Try and Error oder so ungefähr? Ne, natürlich nicht, sondern eher beimachen, dann wird's schon klappen, irgendwie so. Verdammt, das fällt mir gerade der richtige Spruch nicht mal ein, egal. Du stehst uns im Weg, Alter, und deswegen musst du weg. Boom! Bring mal ein bisschen zum Schwanken. Ich hoffe, dass sich ein anderer davon umhauen kann. Hallo, umhauen? Schwein, hauen um! So weiß ich noch. Was sagt so? Haust mal um, Alter? Hallo, er schwankt doch! Der macht gar nichts mehr. Mann! Von mir aus, es geht ja auch so. Alter, hey, Teamwork vom Allerfeinsten hier. Ich lach mich tot. So, Fleischkeule. Was hat's da vorne noch für ein Vieh? Oh oh. Oh, ein Inferno-Raptor, Alter. Der muss ein bisschen heiß sein, wa? Jetzt wirf mal um. Nein. Alter, was treibt ihr da, Leute? Schwanken, umwerfen. Hallo, Kombi? Nur macht erstmal Zorn. Alter, also in der letzten Aufnahme ging es noch ein bisschen besser. So, aber auch der ist bald down, weil Schuld ist einfach viel zu stark. Und sofort das Schattenauge. Und Tschüssikowski. Erfahrungspunkte gibt's relativ viel, muss ich jetzt mal sagen. Also, ja, wie gesagt, relativ. Es ging auch schon mal in die falsche Richtung. Scheibenkleister. Wie falsche Richtung? Moment mal kurz. Achso, ich dachte, ich könnte auch hier unten durch, aber nein, vermutlich geht's doch. Und irgendwie, hä? Da muss ich da oben durch. Sieht fast so aus, wa? Als würde es da. Genau, als würde ich dahin durch und würde dann da hinkommen. Naja, mal schauen, Leute, mal schauen, nicht wahr? Viele Wege führen nach Rom, dürfte auch hier so sein. Die Plasma-Raptor mal wieder. Die gehen ja schöne Erfahrungspunkte. Oh, der ist da oben. Was macht der auf der Klippe? Oh, wenn ich Glück habe, dann kann er uns gar nicht treffen. Du. Wegen so einer Art Clipping-Fehler halt. Ups, naja. Halt doch nicht. Der kann uns treffen. Alter, wirf mal um! Alter, why? Wo bist du? Du bist links von mir. Wirf mal um! Hey, ich spring down und schwanken und rein. Kein Bock drauf. Letzten Endes noch funktioniert. Toll, jetzt nicht mehr. Umgeworfen, jetzt was nichts mehr bringt, du bist natürlich ein Spacko. Nein, oh Gott, ihr Team, Alter! Oh. Schatztruhe? Ja, Fleischkeule, ja, hätte sie wissen müssen. So, bringt sowieso nichts. Jetzt habe ich hier noch ein Harmoniegespräch, wie es aussieht. Was uns aber auch nicht so viel bringt. Da oben ist noch irgendwie, oh, so ein Artgenosse. Ein Inferno-Raptor. Na gut, komm mal her, Großer. Willst du mit dem umwerfen? Ah, geht doch. Und jetzt schnell hier. Die Erschütterklinge, Alter. Ohnmacht. So, jetzt kann man draufhauen. Wie Ohnmacht. War ein bisschen kurz Ohnmacht. Oh Mann. Oh, Ohnmacht. Was darf zu wohl bloß meine Oma sagen? Hahaha. KP spielt viel Spezialanzeige. Nee, jetzt braucht es nicht. Noch nicht. Noch nicht. Ein anderes Mal, aber nicht jetzt. Und tschüss. Gut gemacht, Freunde. Gut gemacht. Ja, die Aufnahme läuft. Die Aufnahme läuft. Endlich mal wieder Xenoblade Chronicles. Nach so langer Zeit geht's hier weiter und da ist wieder so ein Flugviech. Was ist denn das für einer? Oh, Magna Gravodra, Level 32, das Level 4, aber wir sind zu dritt und deswegen Hals- und Beinbruch. Wird schon irgendwie gut gehen. Macht Schaden, gut, wir sind mal ein bisschen dumm. Geht's überhaupt bei fliegenden Gegnern? Ja, ich könnte mal neue Monado-Technik einsetzen. Ja, Löscher bringt überhaupt nicht viel. Aber Impuls wäre noch etwas. Der greift sowieso mehr ihn an, also Reyn. Seh die Attacken voraus, der greift doch sowieso dich an, du bist der Tank hier, du bist der Tank! Jedem gefällt! Wow. Ah, Teamanzeige ist voll, aber bringt gar nichts. Pogi ist sowieso gleich down, der ist gleich hinüber. Und das war's. Ist der super duper Meisterschrupper. Und was bekommen wir dafür? Wow, feiner Gravodra-Kristall, sogar zwei Stück mal auf Stufe 3. Not bad. Gut. Und wir kommen natürlich unserem Ziel immer näher. Jetzt habe ich zwar das Harmoniegespräch verpasst, aber ich habe eh nichts vor, hier 100% zu spielen, Freunde. Ganz ehrlich, ich will hier, so viel es geht natürlich, was gerade auf dem Weg finden, was mich gerade interessiert machen an Sidequests, aber sonst vor allem die Hauptstory durchspielen. Weil zum einen läuft das Let's Play schon lange genug und zum anderen, ja, bin ich sowieso mehr der Spieler, der vor allem beim ersten Mal lieber halt die Hauptstory durchmachen möchte und dann vielleicht im zweiten Durchgang und so dann vielleicht das ganze Spiel komplett machen möchte, aber sonst, naja, toll, was gibt's denn da oben Schönes? Grenzdorfbewohner, Grenzdorf, aber den Grenzdorfbewohner. Seht ihr Hängebrücken? Ist sicherer Weg zu Grenzdorf, sehr sicher sogar. Könnt ihr ruhig glauben, Noppon lügen nie. Wieso bist du Vulkanier? Ein Terra-Oger, Level 31. Komm Leute, den schnappen wir uns mal. Das neue Gegner von dem her. Ja. No risk, no fun, oder? Ach du Scheiße, noch einer. Nein, ich will nicht zwei. Einer reicht mir. Scheiße, mit einer Handlocke. Na gut, so geht's natürlich auch. Komm her. Was so, ihr seid doch bekloppt, Leute. Wieso geht denn jetzt drauf? Es fehlt am anderen dran. Was ist da kommen? Oh. Alter, das sieht ja fies aus. Ich bin Terra-Oger, was wollt ihr? Ich will nix. Reden will ich, wenn's genehm ist. Alter Schwede. Alter, der andere hinter uns, hinter ihm sieht uns doch. Ich seh's doch kommen. Cool, kann ich nicht viel machen. Wenn man sonst der hinter ihm sieht. Alter, was macht der da jetzt? Ja. Was ist gerade ein Scherz? Generation? Was bringt mal ein bisschen hin hier? So. Jetzt kriegst du noch einen Impulswein, weil ich sehe schon, du bist derjenige, der alles abbekommt. Du musst etwas ausweichen, Kumpel. Das ist ein Scherz, oder? Jetzt kommt nicht gerade nochmal einer an. Schuld? Ah, geht doch. Boom. Alter, das ist ein Riesenvieh gewesen. Puh. 5 Sternstock, so eine Waffe für Wine. Großer Urkristall. Alter, Freunde, habt ihr gesehen, was der für Erfahrungspunkte gegeben hat? Leck mio, hey. Wisst ihr was? Ich hab eine Idee. Er ist allein da, sehr schön. Wir sind aufgefüllt, also dann, los geht's. Den rupf ich auseinander, den rupf ich auseinander. Oh, widerstanden, na klar. Nein, ich kann ihn nicht umwerfen, das geht nicht, das ist zu groß. Boah, was soll wohl er mir mit ihm geben? So, Impuls mal für mich, weil ich glaube, der geht sowieso mehr auf mich los. Er ist immer mal wieder. Ich glaube, die Sau wechselt. So, senkt Wut, stärkt physische Techniken. Na, geht doch. Jetzt bist du am Arsch, Freundchen. Soll ich? Nee, die sparen noch auf. Die sparen noch auf. Die Teamleiste, sprich die Gruppenleiste, die Gruppenattacke, weil die ist sowieso sehr mächtig. Und ich denke mal, ja, klar ist es viel riesig und so, aber es ist kein Endboss, von daher lass es mal dabei noch. Oh, aber wo Endboss, fällt mir das ein, und zwar der Affenpavian da. Nee, wait mal, war nicht kein... Oh, Alter. Oh, der rein. Nein, kein Affenpavian, sondern der Dino-König. Könnt ihr euch noch erinnern, Freunde? Den ich glaube vor etwa 3, 4, 5 Folgen oder so mal besiegen wollte und der uns da richtig schön in die Eier getreten hat. Den müssen wir mal wieder so richtig, naja, halt in die Fresse treten, jetzt wo wir ein paar Level höher sind. Oh, ist egal, du hat das ganz schön reingehauen. Was ist da vorne alles los? 35, okay, 31. Was ist das? Was ist denn da hinten für ein Vieh? Na egal. Ich gehe erstmal da hoch noch. Da war ja noch irgendwie so eine Art Aussichtsplattform, nicht wahr? Mal schauen, was sich da noch so Schönes verbirgt. Für unsere Erkundung. So, uns geht's wieder gut. Alter, uns ist das Vieh Pflastplatt gemacht. Pflastplatt gemacht, Pflast. Ein Pflaster brauche ich, ja. Wenn das so weitergeht. Du. So, jetzt sind wir hier oben noch so ein Oger. Ach, du Scheiße. Servus, Ogerlein, du altes Schwein. Wie soll ich denn den von hier oben kriegen? Der hat ja gar keine Chance. So. Wenn ich hier richtig komme, ich hier an das erwünschte Zielort. Du lässt mich in Ruhe, Alter. Sonst gibt's Haue. Das ist auch Michael-Art. Überall die scheiß Oger, hey, ja, lecco mio. Grenzdorfbewohner, Grenzdorf gleich da vorne. Schaut dort, rotes Licht, auch gleich da hinten. Rotes Licht? Ich sehe nur eine rote Flagge. Aber gut, das ist sowieso das Richtige, von daher, ja, jetzt sind wir, glaube ich, richtig unterwegs, wa? So, was ist jetzt da unten für ein Vieh? Entschuldigung, uns bitte mal da unten anvisieren. Er will nicht, na, von mir aus. Ich schaue es mir später an. Mann, ich will da... Mann! Da unten... Alter, das ist ein Riesenvieh. Boah, Level 96. Like, Alter. Na klar. Mhm. Sicher, mache ich gerne. Grenzdorf Eingang, wir haben es geschafft, Freunde. Unten eine Zwischensequenz. This is the entrance to Frontier Village. So this big tree is where the Nopon live. Ah, Bird Lady. Welcome back, Bird Lady. I wish to speak with the village chief. Will you permit us to enter? My pleasure, my pleasure. I shall take you to the village chief. Follow me. Lade, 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 lade. Grenzdorf, neues Gebiet. Wow. Richtig schöne Farben. Ein bisschen wie Zelda Skyward Sword. Hom, hom! Hom here! Hom here! Hom who? Hom who? Hom hom everywhere! Me want touch hom hom! Me want nibble hom hom! Hom hom taste! Pih. Hom hom scary! Oh. Was zum... Nopon of Frontier Village. Melia Antigua has returned. I request an audience with your chief. Chief, will you hear my request? Melia here! Bird Lady here! Melia back! Bird Lady back! Bird Lady? My dear Melia, it's good to see you again so soon. And you look so well. And what of your men? They are at one with the Bionis. They sacrificed their lives so that I might escape. But this is not my reason for coming. These Homs need your help. Will you be so kind as to listen to their request? What could a Hom-Hom need of me? They require safe passage to Eryth Sea. I see no reason to deny them. And Melia, what of you? I have unfinished business in this region. Once these Homs are safely on their way, I shall be on mine as well. That girl. Something's troubling her. We found her half dead and all alone. But I don't suppose she'll tell us the reason any time soon. Maybe we can help. I'll go and talk to her. Na, das wird natürlich immer funktionieren, denn sie ist wieder weg. Nein, wieso ist sie wieder weg? Wir hatten sie doch kaum dabei. Das ist doch einfach nur fies. Grenzdorf-Eingang. Levelanstieg, geil. So, hätte bitte wieder mal, ich hätte gerne eine vernünftige Kameraperspektive. Hallo? Ah, geht doch. So, wir sind überall Hoppons und einer davon, der Oberälteste, ist offenbar, Noppons, nicht Hoppons. Und der Älteste davon hat offenbar eine richtige Sprache entwickelt, sprich, der spricht ein bisschen besser als die anderen, aber irgendwie hat er pinke Haare und einen pinken Bart. Hallo? Also, naja. Rüstungshändler, willkommen, Popo. Was? Willkommen, Po. Kauft was von meinen tollen Sachen. Der spricht auch einigermaßen normal. Mal schauen, was hat denn der Schönes für uns? Im Besitz 1, Magna-Kappe, Noppelschmuck und die Waldhaube. Oh. Preislich nicht ganz meine Klasse, aber ja, künftig schon nicht schlecht. Was hat Adaptenbuch aber Rikis Technikstufe? Wer ist denn Ricky? Haben noch gar nicht dabei. Ricky tot, ja toll. Moment mal. Ricky tot? Spuk, Spuk, steht für Wald Rikis Technikstufe. Ich spiele das Spiel noch erst seit etwa 40 Parts und so, nicht wahr? Aber ich würde mal behaupten, wenn da schon Ricky steht und die Attacken so bescheuert klingen, dann könnte das ein Hoppun sein, oder? Da kriegen wir echt noch so einen Hoppun als Weggefährten? Ach du Scheiße. Mach Sitz, mhm. Sicher doch. Tschüss, tschüss. Ja, du mich auch. Willkommen, Poto. So, wo ist jetzt Ricky? Hallo Ricky, wollen dich im Team haben? Also, das Spiel will's. Ich entscheide mich dann erst noch, wenn ich weiß, wer du bist. Bin einfach so klein, letztens kam Terraoga. Hat doch mich getreten und nicht mal Entschuldigung gesagt. Moment mal. Moment mal, wir haben so einen Terraoga gesehen, Freunde. Wir haben gesehen, wie riesig das Vieh ist. Fast so groß wie so ein Level 80 Endboss. Das Teil, das sagt, hat auf mich getreten und nicht mal Entschuldigung gesagt und steht trotzdem noch da. Mhm, du bist Platz mit einem Flunder. Alter, dich könnte man doch die Tür, durch eine Tür unten durchschieben. Böser Oga, haut ihm für mich. Habe ich schon gemacht. Besiege 3 Terrogas am Eingang vom Grenzenwald von Magna. Okay, waren plus 2. Hat Pix am Arm, Vorsicht, dazu. Ja, nicht, dass du mir jetzt das sagst. So, aktualisieren kann ich bitte mal. Ich hab's bereits gemacht. Wollte auf Amos Oga reiten, aber haben mich abgeworfen. Bin doch viel süßer als das Vieh auf ihm. Hä? Amos Oga? Bitte züchtig Oga für mich. Was zum? Bitte züchtigt ihn für mich. Und dann steht da, besiege 2 Amos Oga. Mhm. Ah, natürlich, man, normal mit dem Reden geht nicht. Nö, muss natürlich platt machen. Das ist die einzige mögliche Variante. Obwohl, man gibt viel Geld von dem her. Und sagt dabei, wie süß ich bin. Schnauze. Süß dabei bin ich bin so süß, bin so süß. Ich glaube, der erste würde ich mal sagen. Hat er noch eine Mission für uns oder will er mich jetzt verarschen? Auf Tätowierung von Arena Oga gemalt. Arena. Was gibt's denn hier für Ogas? Aber ist böse geworden, haben mir Tinte ins Gesicht geschmiert. Der hätte ich auch gemacht. Sind von Ästhetik wurde verletzt. Hab Stinkwut, Stinkwut. Was sind das für ein Sensibleren? Besiege 3 Arena Ogas bei der Abgrundbrücke im Wald von Magna. Sag mir dann, ob er auch unter Maske tätowiert ist. So was. Noch was für uns bis langsam fertig ist. Fertig. Alter, 3 Missionen für uns, bloß weil er irgendwie ein Sensibelchen ist. Ich glaube, es hackt. Naja, hat sonst noch was? Sind wir gerade rundherum gelaufen? Was sagt denn die Karte? Ach du Scheiße. Oh. Das erinnert mich ein bisschen an die Mine da bei Kolonie 6. Die Zentralplatz. Also ein Reisepunkt, wo ich zwischen einzelnen Regionen hin und her reisen kann, könnte es eventuell sein. Toll, wie kommen wir jetzt wieder raus? Na gut. Tja. Scheint mir was zu, oder? War für einen Zwischenstandpunkt, wer weiß das? Mal schauen, wir können es mal schnell überprüfen, Leute, mit der Gebietsliste. So, wer weiß nämlich noch? Ah ja, genau, Grenzdorf, Wald von Magna, aber guck mal das an, Leute. Kolonie 9, Tephra-Hülle bei Bionis, Kolonie 6, Äthermine, Sumpf von Satori, oder Satol. Innerstes Bionis, Wald von Magna und Grenzdorf, das heißt, uns fehlt noch ein Gebiet, sind wir hier durch. Also laut dieser Liste hier könnte das Spiel bereits in, schätze ich mal, 10 bis 20 Parts vorbei sein. Naja, theoretisch, nicht wahr? Theoretisch. Ich glaube, hier ist in etwa 40, 50 Parts dauern. Aber gut, mal schauen. Original Magna-Kuchen, Presse kleine, Preise klein, Kuchen groß. Ja, du mich auch. Dann mal kurz Cookie machen. Geh nochmal raus und gucken, was wir da für Ogas alles finden, nicht wahr? Arena-Oger. Alles mögliche an Ogas, Oga, Oga. Uga, Uga. Ah, ein Harmoniepunkt. Noppon-Turm. Ups, bin ich am falschen Ort rausgekommen. Dieses Harmoniegespräch kann ich noch nicht führen. Ja, das war ja klar, das war ja klar. Ich wollte die Karte gucken. Was steht denn da Schönes? Toll, ich bin falsch. Wo bin ich denn vorher rausgekommen? Hallo? Noppon-Turm, neuer Reisepunkt, ja, ist ja auch schön. Aber irgendwie, hä? Noch eine Mission, ich glaube, es hackt. Mongara, Hingara, Fungara, Pon. Hat der uns jetzt verflucht oder ist er einfach nur reif die Klapsmühle? Aha! Du Leuchtstein, ruf mich! Ach du Scheiße, noch Norweger. Wow, bringt mir magische Leuchtsteine. Spiele bösen Magier, kein Ernst, nur Spiel. Was, ihr bringt mir wirklich Leuchtsteine? Yippie, ihr bringt mir Europas im Wald von Magna 2 Europa Leuchtsteine. Ist nur Spiel, helft mir trotzdem. Danke, Pun. Ja, bitte, Pun. Was? Nein, jetzt soll das. Achso, hab ich bereits. Fühl mich wie echter böser Magier. Erledigt, 2 von 2. Ja, ging schnell. Mongara Ngara Pongoa spielt böse Magier. Leider spielt niemand mit. Man versteht, wie toll böse Magier sind. Ich sag dazu nichts. Ich sag dazu nichts mehr. Mit Noppon zu diskutieren ist irgendwie. Naja, weiß schon. Und ich nicht schon wieder? Wasserbecken. Wollen ich auch mal Wasserspitzerei versuchen? Bringt von hochkommendes Wasser, macht Spaß. Tja, kommt drauf an, ob man wirklich im Wasser landet und von welcher Höhe aus. Ich meine, Wasser irgendwie von 20, 30 Metern Höhe. Ich spreche aus Erfahrung, Leute, das tut weh. Das tut weh, weil dann fühlt sich das Wasser an wie Beton, oder zumindest mal so ähnlich. Also, es ist nicht mehr so lustig dann. Gut, was sagt die Zeit überhaupt? Ach du Scheiße, müssen wir immer beenden, was? Ja, es geht so schnell hier, es geht so schnell und trotzdem weiß ich noch nicht, wo ich jetzt im Wald vom Magna zurückkomme. Ich habe mich ein bisschen verlaufen, aber naja, muss man den richtigen Ausgang nehmen, da oben bei der Höhle. Was ist denn da vorne Schönes? Ein Geheimnis vielleicht? Na, Schulkilein? Untergrundspeicher, na guck sich das mal einer an. Kann ich hier ein bisschen... Die bunkern hier Alkohol, ich glaube, es hackt. Ist schwer im Wasser. Was? Flucht vom Monster, das ist manchmal anstrengend. Monster, wo? Was ein Monster? Ach, ist das niedlich, so kleine Häuser. Wobei jetzt mich dieses Haus hier erinnert mich ein bisschen hier an Luigi's Mansion da auf dem Dachspeicher. Also so was Ähnliches gehabt für die Puppen da. Und da kann man wieder zurück, oder wie es aussieht. Stimmt das? Yep, hier bin ich wieder oben im heiligen Altar. Schön, dann wird das auch mal geklärt. Mitternachtsmampf, Schnauze. Das mal kurz angucken, ob es hier noch großartig weitergeht und dann doch mal endlich mal die Folge beenden, nicht wahr? Man, sonst dauert es hier wieder mal Ewigkeiten. Und ich muss noch viel vorab aufnehmen, also viel vorab aufnehmen müssen, ist auch ein bisschen übertrieben, aber hätte durchaus Vorteile für mich. Für mich, für mich, für mich. Was hat's hier Schönes? Noppon-Küche. Oh, können wir was backen? So ein Kuchen oder sowas? Nein, nein, zu gefährlich hier. In der Küche? Wieso? Ist was ein TNT im Ofen? Wenn's weggewaschen, wurscht bis zum Ende der Wurzeln. Wovon weggewaschen, bitteschön? In einem Rinnsal hier? Also bitte. Sonst gibt's ja nichts so. Ja! Yeah. Welche Dummpon hab fast so hochgestellt. Dummpon. Kann nicht dran, bin so klein. Tja, da musst du halt wachsen, Kleiner. Da fragst du den Oberältesten. Es wird Nacht. Schon, es ging aber schnell. Jetzt ist noch eine Mission für uns. Ja, wo jetzt? Bei dem oder bei dem da oben? Aber bei dem da oben. Moment. Ah, jetzt kommt er hin. So. Wir haben einen Leuchtball verloren. Hab ihn so gern hin und her gekullert. Was da kaputt ist, bitte helft suchen. Oh Mann, ey. Find in Grenzdorf den Leuchtball. Was, in Grenzdorf soll er sein? Okay. Ganz vorsichtig anfassen, wenn ihr ihn findet. Der bricht, wenn man zu fest drückt. Ich merk's mir. Hier geht's ins Wurzelsystem. Wurzeln fangen hier an. Weiter unten sind viel mehr Wurzeln. Okay. Ja, Leute, wie es aussieht, hier wird noch ein lustiges Spielchen werden, nicht wahr? Ich bin sehr gespannt natürlich auch, wie ich hier dann zum Ausgang wieder zurückkomme, wegen der ganzen Ogre-Kill-Mission, nicht wahr? Aber auch, wie ich hier halt im System weiterkomme, weil irgendwie ist mir das noch nicht ganz klar, ob's... Oh, ja, okay, geht halt hier oben weiter. Aber trotzdem, ich bin jetzt, wenn ich hier rausgehe, komme ich irgendwie an einen ganz anderen Ort raus. Also irgendwie ist das ein bisschen seltsam. Ich dachte, ich würde hier im Wald zurückkommen, aber offenbar bin ich hier ein bisschen falsch, wie es aussieht. Oder geht's jetzt zurück zu, wo ich vorhin war? Ah, das sieht schon eher aus von da, wo ich gerade hergekommen bin. Ich hoffe, es stimmt auch. Falsche Taste, Michael. Komm, wo ist es jetzt? Ah, Moment mal. Nur ganz kurz. Eingangsbrücke wieder neue Erfahrungspunkte bekommen. Wir waren doch bereits hier. Nicht. Wir werden es gleich sehen. Grenzdorf-Eingang, genau. Na, ist doch wunderprächtig, Freunde. Wir sind hier zurück und können noch ein paar Ogres killen, bevor es dann wieder zurückgeht und dann halt wir da in der Höhle weitermachen, beziehungsweise sogar halt die Story vorantreiben, nicht wahr? Denn ich will immer noch das Eisenfaceplatt machen. Das ist immer noch mein oberstes Ziel, Freunde. Wie es hier weitergeht, dann in der nächsten Folge geht's weiter. Vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal hier bei Xenoblade Chronicles. Ciao zusammen.